Hai, Mam. Hari ini aku bikin bolu lagi nih, Mam. Tapi kali ini ada yang berbeda karena aku bikinnya bolu gulung. Ini enak banget, bahan-bahannya juga sangat simpel dan caranya pun juga simpel, Mam. Oke, Mam. Mau tahu gimana cara pembuatannya dan bahan-bahan apa saja yang dibutuhkan dalam membuat bolu gulung pandan ini? Oke, langsung aja. Tonton videonya sampai habis dan jangan lupa klik tombol subscribe, like, comment, share, dan nyalakan lonceng notifikasinya supaya nggak ketinggalan video resep menarik lainnya dari Wanda Ismail. Oke, langsung ke cara pembuatan. Bahan yang pertama di sini ada 4 butir telur. Gunakan telur suhu ruang ya, Mam. Selanjutnya di sini ada 60 gram gula pasir. Lalu masukkan juga 1 sendok teh SP ke dalam wadah jadi satu. Dan ini ada tepung terigu. Kemudian kocok hingga putih mengembang kental dan berjejak selama kurang lebih 10 menit. Atau sesuaikan dengan mixer masing-masing ya mam. Nah mam, ini sudah putih mengembang kental dan berjejak. Selanjutnya di sini akan aku tambahkan pasta pandan. Kalau nggak ada pasta pandan, boleh diganti dengan pasta dengan warna yang lain ya, Mam. Sesuaikan dengan selera aja. Selanjutnya, di sini ada 75 gram minyak sayur. Kocok lagi dengan mixer kecepatan yang paling rendah hingga tercampur rata. Nah ini akan aku rapikan dengan spatula dan ini sudah tercampur rata Selanjutnya pindahkan ke dalam loyang yang sudah diberi bahan olesan dan juga dilapisi dengan kertas roti ya mam Selanjutnya sebelum masuk ke dalam oven hentakkan loyang beberapa saat dan panggang dengan suhu 180 derajat celcius dengan api atas bawah Nah mam ini dia hasilnya setelah dikeluarkan dari oven ini bolu gulung pandan selai nanas kita hari ini. Nah, ini akan aku buka dulu kertas rotinya, kemudian tunggu hingga beberapa saat supaya dia nggak terlalu panas. Nah, ini sekarang akan aku beri selai nanas. Boleh dengan isian yang lainnya juga, nggak harus sama seperti ini. Ini kebetulan aku punya selai nanas yang nggak jadi dipakai. Nah, ini ratakan selainya, kemudian gulung. Ini ada yang pecah sedikit ya mam Nah mam ini dia bolu gulung pandan isi selai nanas sudah jadi Untuk toppingnya sesuaikan dengan selera aja Di sini aku hanya menggunakan buttercream dan ditaburi dengan keju parut Nah ini dia setelah aku potong bolunya Ini bolunya enak, empuk, lembut, manisnya pas Ini bisa untuk bekal sekolah anak, bekal kerja, ataupun untuk ide usaha mam Oke mam, sekian video dari aku hari ini. Jangan lupa subscribe, like, comment, share dan nyalakan lonceng notifikasinya supaya nggak ketinggalan video-video resep menarik lainnya dari Wanda Ismail. Terima kasih.